tal fors patrolucht polige ó 93 tascolana agan ag mónagus ag an dara level footfad na tíre. Cúr an fors patrolucht a réimse lehan tachiochtí ar fáil chun Carolyn ar príomhidí. Is muidne an agriocht atá ar an bhód chun freastal léanamh ar scona lán gaige. Cílín se sin go bhfuil an trucablín go taithí atá ballathe agus san agriocht anois curtha bhaim chun leas na scona lán gaige, tá ar go tachiochtaí a lig díirithe ar na réitinis bhreise a bhíon an, má bhainn siad le réitina speisialta, má bhainn siad le múntrí a aircú i scona lán gaige, má bhainn siad le cóla a áil trí gaige. Cuirmuid gacha le seirbhís ar fáil, agus ní bhain go bhfuil na seirbhísí ar fáil trí gaige, ach tigimid na réitinis atá ag na scolana lán gaige. Tá a bhaid níos mó tachiúcht againn an bhórdas patrónacht an amarí againn roimhe seo. Bhainn an tachiúcht sin le cuairsaí tachi mad le cuairsaí cóiríochta, mad le cuairsaí airchiúchta, agus díreach riara na scoile, ceisiúnaí bainistíochta agus mar sin de, agus dar nóí tá mí don anand an céadúr gnóí ina trí bhean na gaige. An rud stocha uthúil faoin bhóras ná is muide an téin fátrún a aimin go hilis go thomláin trí bhéilge, agus an téin fátrún a thugann seirbhís dár scoilena trí bhéilge. Mae eilir sin is tóchí dianamud unadíacht dár scoilena héin, agus do scoilena lán bhéilge chomá céan an nuair tamid ag clé leis an rin édachas nó na partneir édachas eile chomá. Tá sé bhóidiúil riachtanacha i gceistas na bord bainistíochta, agus is tóchí nuair tá daoine ag feimú go deolamach, is mór an tachiach dóibh go bhfuil míad a chur na cuairsaí sin. Arsúil cumála sin maidir le hiúntas na príomhidí, tá go leor ar phláta an príomhidí fi láthair agus tá an tuach ibre ag méadú agus méadú agus déanam buidna ar seach níhall cuairsaí fao le agrúntas na príomhidí sin. So an rud atá gceiste an ról seo leis an bhóras patrúnta ná bhfuil mé mar chrán tacha do na príomhidí agus na bord bana síochta. Tacaím nó leis na foirgnamh nua áil, leis na léasana, leis na deonta se áil an rainn a dachas, tacaím nó chun suíomh nua áil agus denim annachhuiid idirmhartaíochta idir scoilíne agus an rainn a dachas. An ról is mó atá agam ná stiúra ar an suíomh foras Pancaí, agus an rud is fear faoi sin is áis an luach fuair dar bríomhidí é de bhór na hacmhainní atá againn air. Mar phríomhide de chuid an foras patrúnachta, tá rochtain agat pasachal ina lagáil an tú seach ar an suíomh agus go bhfuil rochtain agat ar na hacmhainní, na timpléid, na polasathe gacha le rud atá againn ar an suíomh. Is áis únta glúfar é an suíomh dar bríomhidí. Téigh an suíomh, molam duit a bheith breanú tríd gach rud atá againn ann, má tá aon cheist agat riamh tá liste mór de na Bualfáirne ó an foras patrúnachta ann agus ar sonraí teagmhála ar fad. Mar rithe go mod tá cúpla seans bre dint na scoilíne faoi cuairmeacha an Irish patrúnachta bíon scoilíne lán ghaeilge an le Sainsbury Catholicach, le Sainsbury Idircredfach agus le Sainsbury Ilircredfach. Agus gá riire riachtanais éagsúla ag gachrán ag scoile ach idir fad ag lí taobhstig go na dachas lán ghaeilge. Rud íontach faoin bharas ná gcuir siad agóna ar fáil. Is cuma cén riachtanais atá in san scoil nó cén deacrat atá ann bíon tú agóna in ann tacht ar dhuine éigin atá ann le tacú leat. Agus tá an fáras agóna oscailte do rudaí nua, tá siad agóna tacú le rudaí nua, ní bhíonn siad dúnta. So má tá príomhid ag tacht le tuairim nó le eispéiris faoile tá an fáras agóna oscailte. So tá tachaíocht uthúil an sin go scoilíne ó thaobh lúnt fórna ó thaobh achainí atá ar fáil do scoilíne. Rudaí atá muid a chur leo agus ó thaobh an gréasán a crothú idir ar scoilíní agus an cóilú ar sin a chruthú. Ná bíodh drogalairt riamh tacht a dearbhailing ar rifost ná an gcathanna fiocha suas, bheith muid agóna ansásta carúla.